pase, ti ena enn refleksion otour, ti ena enn refleksion otour kreolite, se pa kwa. Kouma touzour deba avek bann intelektiel, kreolite dan, Nou anvi sanze sa lane la, nou anvi amenn li inpe sur la plage avek enn sega tipik pou le lansman. Nou abitie fer li diferaman, me nou anvi fer li diferaman kot nou pli relax. E nou fer sa dan enn lot stil, enn lot fason. E se pou sa, me nou pou gagn letan, se letan osi ki zwe kont nou, nou bizin realize. E nou rant dan minister le 25, e nou reysi organiz sa festival kreol la, avek tou bann dimoun konpetan, bann PS, tou bann kamarad, e sirtou avek bann artis. San bann artis, pena konser. Donk, nou aret avek bann ti konser inpe dan tou le vilaz, nou fer Nou esey karavann de limour, se Wi, exak, de limour pou ramne sa, afin nou kapav ramenn inpe dan bann landrwa defavorize, sirtou, hein. Nou kapav amenn lamizik devan zot laport, amenn lartis devan zot laport, se sa le bi. Se ki zot kapav gagn vizibilite ki dimoun pa ti pran zot kont. Se sa ki nou bizin kone. Donk, nou kapav dir, set fwa la, le festival, li vreman nasional. Ben, nou esey fer li o maximum. De tout fason, tou lemonn li deryer le festival kreol. Hein? E dayer, ena bann santer ki, mem defwa indou, me ki zot pe sante, zot sant kreol. Zot sant lalang kreol, donk zot sant sa sante, se sa sega kreol la. E se sa ki fer nou kreolite. Sidney Pierre, pou koz pou bann zournalis ki vinn Moris, bann zournalis sa, se pa angle, franse, De 13 pei diferan. 13 pei. Wi. Nou bann marse emiter, biensir Lafrans, Langleter, Lalmagn, me osi de la rezion, des Seychelles, de La Réunion, nou ena mem de zournalis de Lespagne, de la Belgique, de l'Inde, de nou bann prinsipo pei. Vizibilite. Eski lane prosenn, la dat di festival, ou kone davans, ou pou fer bann touris vini la? Parski la, touris pa pou kapav pran avion, vini la, amwin ki la lane. Le festival était déjà sur le calendrier, mais avec le peu de temps, nou prefer donn nou enn semenn de preparasion ankor an plis pou nou kapav vremem pran letan, montre bien nou savoir-faire. Mais le festival sera sur le calendrier et célébré chaque année. E mo bizin dir, nou get letan osi, hein, nou al get letan. Se pou sa ki nou repous li. Se enn bann rezon ki prinsipal ki nou gete, parski nou pa le gagn lapli pandan ki nou fer festival, ni siklonn. Kalandriye aktivite pou disponib lor ki bann platform an lign pou piblik kapav aksede? Me wi, why not? Kapav. Wi. Le program deza disponib, wi, nou pou pibliye le Nou pou fer li la biento, la, nou pou donn sa. Osi, lapres pran konesans pou et, biensir, le bi se osi ke le piblik sorti, lezotel fer zot bann klian osi sorti. Ce sera aussi une occasion afin que, et le client à la rencontre des Mauriciens. Wi. Intercontinental de l'esclavage. O nivo di parking pou Les Salines, nou vinn gete parski nou deza ale dan bann musée international de l'esclavage. E ankor pli difisil pou sorti, kouma pou get inpe la, parski Les Salines ena preske enn sel akse la. Mo profit lokazion pou remersie lekip ki pe organiz sa konser la, ki pran osi a ker osi de fasilite de parking. Nou pe osi okip la lozistik, transpor. Le minis ena enn reynion avek lekip gramatin. Kouver osi le mwayin de la sekirite. Donk, nou pran osi tousala, nou pran tousala an konsiderasion. Wi, nou ekrir Metro Léger pou fer zot kone ki si zot kapav rann disponib o nivo di transpor, me nou pa ankor gagn repons. Nou dir zot met a la dispozision di piblik tou le zer, setadir ant Port Louis e Curepipe, pou kapav gagn transpor, se sa. E nou, nou met bann navet, non? Wi. Bann navet partou kot nou kapav dan Port Louis pou kapav fer li, e nou pe organize. Nou pe demann osi bann operater, bann reseptif, zwenn nou, kontribie afin ki fer zot bann klian sorti, partisip a ki mo panse pou kelke soz dase exsepsionel e ki bann artis inn konkokte, me pena zis bann laparti mizikal, ena osi laparti kiliner, ena osi tout la panopli de program ki lekip inn travay e ki ankor pe travay. E zisteman, pandan sa long evennman la, eski nou pou ena bann artis, tou bann artis ki pou partisip dan bann evennman, sirtou bann nouvo artis ki pe lor platform aktielman? Be, nou bizin dir nou fer le maximum, parski se enn gro demann dartis, nou ti gagn konbien, omwin 400, non? 400 Bruno, non? 400, donk nou bizin fer le maximum, se pou sa ki nou bizin fer li partou, pou esey fer tou dimoun plezir. Li pa osi evidan sa, hein, pou fer tou dimoun plezir. Me nou bizin fer le maximum pou fer li. Sa nou bizin dir. Donk, si pa ena bann nouvo artis pa partisipe sa lane la, lane prosenn, ena posibilite ki zot Be, nou pou ena dot aktivite, nou gard, mem dimoun ki pa'nn partisipe, nou fer de sort ki nou kre kiksoz apre ki zot kapav partisipe. Nou bizin zot parti prenant. Vwala. Panse ki sa festival la, se enn pe enn avangou de ki le minister di tourism anvi lanse. Donk, se pa, nou pa pou atann lane prosenn pou nou gagn bann evennman similer. Donk, parski levennman, se osi enn lokazion, enn platform pou nou demontre e bann klian ki la, me ena osi bann lezot mwayin nou kapav kominik osi o mond, a lexteryer, avek le rezo sosio azordi, ki nou pe fer. Donk, bann artis la, zot pou gagn definitivman lokazion. Bann le minis inn dir, donk, kouma nou rantre, enn bann premie zafer ki nou fer, nou redonn laplas a bann artis, laplas ki zot ti merite. Donk, enn nouvel aks kiltirel, tourism kiltirel pou Moris. Definitivman. Definitivman. Se sirtou kouma le junior minister inn dir nou, Sidney inn dir nou, Sidney Pierre, se sirtou pou gagn sa vizibilite la, kan nou pou lans sa festival kreol la, se pou internasionalman, bann la trouve what's happening in Mauritius. Konpran? E pou nou osi, se enn fason anklans sa festival la, se enn eleman detonater pou le tourism. Donk, ena plizier ang ki nou bizin travay, nou pe travay, e nou pou revini pou fer bann konferans de pres pou anons zot ki nou pou fer. E danble, la, se le Festival International Kreol ki nou pe gete. Nou tann boukou bann komanter dan lepase, nou bann Moris avek le trwa S, sun, sea and, Interrier. Sun, sea and sand. Ena lot. La, nou pe montre enn nouvo faset Moris. Donk, nou pa paret zis o Festival Kreol, parski sirtou le klian ki vinn la, deza li aste, li fini aste sa trwa S la, li anvi trouv lot zafer. Ek nou ena ankor boukou. Ek malerezman, avek letan, ek osi bizin dir, Misie le Minis, le mwayin, parski bizin signale ki le bidze ki ti rezerve o Festival Kreol, kan nou vini, bidze la, lamwatie finn fini ale dan bann lezot evennman. Ena boukou larzan, ki lansien rezim ti fer politik, aktivite politik. Donk, nou pe fer avek le mwayin ki nou ena pou montre zisteman o mond antie. E sa, nou anvi met lanfaz bien lor la. Festival Kreol, li pou et tenu isi a Moris, me se enn lokazion, se pou sa ki mo'nn insiste, nou'nn insiste, le minis inn donn nou le sipor pou ki nou kapav expoz sa a lapres etranzer. E nou pou fer, met enn gran lanfaz ki lor bann rezo sosio reley sa, afin ki bann dimoun kone ki Moris, nou ena enn zoli laplaz, nou ena enn bon letan, nou ena sea, sun and sand, me nou ena osi dot soz. Ena sirtou la, set pliralite ki le Morisien ena, le savoir-faire, kan nou pou trouv sa melanz ant lapopilasion ek osi le touris ki la. Mo panse pou avoy enn mesaz ase for o mond antie ek li pou enn bon lokazion, Misie le Minis, pou fer lapromosion de Moris. Definitivman. Ok. Mersi boukou. Donk, mo ti kontan, avan mo fini, remersie le mize isi, hein, pou zot sipor, zot donn nou sa lanplasman la. Mo ti kontan remersie zot pou zot lospitalite set apremidi. Mersi boukou. Mersi. Mo panse ke le tem est tout à fait bien choisi, kreolite, bote nou morisianism. Anou pa konfonn lalang kreol avek enn kominote. Mo panse lalang kreol, se lalang, nou lang maternel, ek le bi de sa festival la, zisteman, ena 10 milion dimoun apepre dan lemond koz lalang kreol inpe partou. Se festival, li selebre dan boukou pei an oktob. Nou gagn tre pe de tan, kouma le minis inn dir, ek mo, ankor enn fwa, met lanfaz pou remersie tout lezekip. Mo kone ena bann lekip ki pe travay ziska petit zer di matin, ena pa pe dormi. Donk, mo profit lokazion pou remersie lekip ki pe travay d'arrache-pied e nou satisfe o minister an si pe de tan le program ki nou finn konkokte ek osi lavizibilite sirtou ki nou anvi ki Moris gagne atraver sa festival la. Donk, nou ena enn pe plis ki enn vintenn de zournalis etranze ki pe vinn Moris, pe fer le deplasman pou sa festival la, dan pa mwin d'enn dizenn de nou bann marse emeter. E pandan, zis apre la, nou pe fer enn kominike ki pou et releye a tou nou bann biro de reprezantasion partou dan lemond, afin ki Moris gagn lavizibilite ki li merite atraver sa festival la. Apartir de toutswit la, nou pou koumans kominike ek li pou kontigne e mem apre le festival. Ki nou anvi fer atraver le Festival Kreol? Nou anvi montre nou savoir-fer. Nou anvi ki nou bann touris, ki nou bann operater etranze, lapres etranzer, sirtou nou bann marse, zot profit de sa levennman la pou dekouvrir lakiltir morisienn, pou dekouvrir lasanson morisienn, pou dekouvrir le savoir-fer morisien. Se pou sa ki pandan sa festival la, nou pou trouv, nou remersie osi an pasan tou lezotel e tou lezoperater touristik ki pe zwenn nou sir sa festival la, pou permet a tou bann klian sorti dan lotel. Osi, pandan tou le program ki le minis finn mansione, sorti pou vinn dekouvrir zisteman se savoir-fer la enpe partou dan, o kat kwin de lil. Se pou sa le minis inn mansionn tou sa bann landrwa kot nou bann artis pou performe, ek mo profit lokazion pou dir zot ki sa se enn avangou de seki le minister, ke le minis inn pran langazman pou fer dekouvrir Moris atraver sa festival la, me le festival, li pa pou arete le 22. Biensir, nou met enn tan d'enn semenn de 10 zour pou se lansman, me nou pou kontign fer dekouvrir lakiltir morisienn pandan tou lane e osi pandan nou manda, afin ki lemond antie konn larises de nou lil, ladiversite di pei. Se pou sa le tem swazi, tre aproprie, kreolite, bote nou morisianis. E se seki nou anvi fer dekouvrir. Donk, sa mesaz la pou et releye sir le rezo sosio disi, e mo demann zot si zot ti pou kapav fer de mem a tou zot baz de done. Nou demann bann lotel fer de mem, la MTPA, nou bann biro de reprezantasion pandan tou ladire di festival, e mem odela, nou pou kontign koz kreolite, labote nou morisianis, afin ki lemond antie konn larises de nou ti pei, nou ti paradi. Mersi pou zot latansion. E mintnan, nou pou pran bann kestion, le minis pou reponn ek momem, si zot ena. Pres, bann internot, bann manm de la diaspora, mo koleg Junior Minister, Sidney Pierre, le PS, Misie Labonne, bann ofisie di minister, tou bann artis, bann kamarad artis ki prezan, bonzour, bon apremidi plito. Antan ki minis di touris, mo pe demar ma priz de fonksion, e mo bizin dir depi le 25 novam mo an fonksion, setadir 2 semenn selman, e toutswit nou finn atak nou toutswit a lorganizasion di Festival Internasional Kreol. Bizin dir ki nou ti dispoz de tre tipe letan, tigit letan, pou enn levennman d'enn tel anvergir. E nou ti ena enn ti lekip ki travay ek nou, bann artis dan son ansam. E mo ti a kontan rapel a lapopilasion ki bann artis, boukou parmi zot finn viktim de boukou d'inzistis de lansien rezim, lansien gouvernman. Finn anpes sa bann artis la exprim zot talan, gagn zot lavi, anpes zot fer konser pandan boukou letan, pa les zot travay, limit zot bann aktivite. Donk, zot inn viv enn veritab kalver sa bann dernie lane la. Zordi, se enn loner, mo bizin dir, pou mwa ek mo bann koleg, pou koriz sa inzistis la, pou realize sa fristrasion ki sa bann artis la inn pase, sa mizer ki zot inn pase la. E mo bizin dir ki dan sa pei la, azordi, se enn plezir pou mwa ek mo lekip, tou Sidney, mwamem, Sidney Pierre, mwamem, le junior minister, travay avek sa bann artis la. Redonn sa bann artis la zot valer, zot let de nobles. E mo bizin dir ki kan nou anons sa Festival Internasional Kreol la, nou bizin dir ki bann artis la inn sinifie, inn kontan, nou gagn enn veritab antouzias, enn langouman, toutswit. E pou ki nou kapav travay ansam. Me seki fe ke lorganizasion osi, nou bizin dir, est en bonne voie. E mo bizin rapel ki kan mo finn pran bann fonksion, sa fonksion, mo fonksion, ki ansien ladministrasion avek sa bann, la, letan la, kan nou rantre, nou konstate ki nanye pa ti pe fer pandan sa bann dernie lane la. Inn fer, me pa'nn fer kouma bizin fer, kouma nou pe fer zordi. E nou poz nou lakestion lor la. Se pou sa ki dan sa loptik la, ki nou finn mobiliz tou bann resours neseser, nou bizin dir, o sein di minister, pou ki sa lane di festival 2024, sa lane di Festival Internasional Kreol, li enn sikse. Li bizin kapav vinn enn sikse. E mo teni a remersie mo bann koleg di minister des Arts et de la Culture, le minis Mahen Gondeea, hein, mo kamarad dan kwin mwa, le junior minister, ki travay darasepie, mo kamarad parlmanter ankor, la junior minister, Véronique Leu-Govind, Tony Apollon, le depite, ainsi ki nou pa kapav bliye le soutien presie de Bruno Raya, ki prezan, Jasmine Toulouse, Daniella Bastien, hein, e tou bann kamarad osi, Gérard Paya, ki mo trouve, tou bann kamarad, mo pa kapav dir tou le non, me nou pou gagn lokazion kapav felisit dan le zour a venir tou bann kamarad la. Seki mo remersie zot personelman, mo bizin souligne, se osi bann lintere ki bann ofisie di minister de bonne volonté, ki finn demontre boukou dangazman, hein, incluant évidemment la MTPA, la Tourism Authority, la TA, Tourism Authority, e le PS prezan, pou fer sa levennman la vinn enn reisit. Aster, mo ti a kontan donn zot, revinn sur le programme. Dabor, programme des activités du Festival International Créole qui se tiendra du 12 au 22 décembre, étalé sur 11 jours, avec pour thème de sa lane la, Créolité, beauté nou mauricianisme. Et l'ouverture du Festival International Créole finn fixe le 12 décembre dans le village du Morne, sur la plage. E nou pou, an kolaborasion avek, kouma mo dir tre to, avek le ministère des Arts et de la Culture, e tem de sa lansman la, li pou soirée typique, kot le Dr Navin Ramgoolam, le Premier ministre de notre pays, pou fer louvertir. Nou pou ena le Deputy Prime Minister, l'honorable Paul Bérenger, e nou pou ena osi mwa-mem, le minis Mahen Gondeea, le ministre de tutelle des Arts et de la Culture, e nou pou ena kom Master of Ceremony, le MC, se Jean-Jacques Arjoon. Donk, sa se pou le lansman du 12 décembre au Morne, le village du Morne. Donk, ki pou koumanse a 6h30. Le vendredi 13 décembre, à Trou d'Eau Douce, c'est-à-dire à côté de Forage Sot, nou pou ena Sega Jazz Sirandane. Nou pou ena sa, le 13. Le samedi 14, évidemment, nou pou donn zot enn kopi du programme apre. Le samedi 14 décembre, nou gran konser, All Night Concert, hein, à Les Salines Cruise Terminal. E kot bann artis des îles de l'océan Indien, donk ena enn lalis devan mwa. Me nou bizin dir ki li pa ti fasil gagn enn artis an si pe de tan. E nou ti bizin dir dan langaz kreol, nou bizin trase. Ena King Daddy Yod de Guadeloupe, pionie du ragamuffin. Nou ena Sega L de La Réunion, enn artis sega. E nou ena Julia des Seychelles, artis dancehall kreol. E nou pou ena de Agalega, evidaman, lezil avoizinant, nou pou ena Moïse Frédéric, Sega Tipik, Elvino, Bruno Dia, Tambour Chagos, ainsi ki bann artis morisien, de nombreux artis morisien. E nou bizin dir osi ki nou ena pou, nou fini pou le 14, nou gran konser. Nou al ver le dimans, le 15 desam a Grand Baie, kot nou pou ena enn festival kiliner e plato dekouver bann artis lokal. Nou donn bann sans bann artis lokal pou ena bann esop ki pou met an valer bann valer kiliner, lakwizinn morisien, le food tasting. E nou pou al du 16 au 20 desam, enn seri de spektak limour. Spektak limour, kot nou anvi sa lane la, ki nou fer, nou finn swazir sa bann landrwa, setadir La Cure Sainte-Croix, Lachaux Mahebourg, Anouchka Curepipe, Cité Anouchka, Grande Rivière Noire, Catherine Lagrément Saint-Pierre. Nou swazir sa bann landrwa la parski finn touzour, sa bann landrwa la touzour res alekar des activités de l'État. Donk, nou swazir sa bann landrwa la, e se enn fason osi pou selebre se santiman de liberte ki nou gagne apre sa eleksion, apre sa eleksion ki fek pase la. E se enn karavann, nou bizin dir, ki pou al dan sa bann landrwa la, kot nou pou ena karavann de limour, e nou pou ena osi bann artis ki pou sante dan tou sa bann landrwa la. Tousala pou kapav ramenn lamizik e selebre lazwa, lakiltir kreol dan sa kat kwin de lil la, e pou nou kapav tir tou sa bann stres ki ena lor nou la. Donk, le 20 desam, nou al ver le 20 desam, sware konsakre sega lontan. Donk, nou pou devan laminisipalite de Curepipe, nou pou apel sa, nou pa apel li sega lontan, nou sanz so tem, nou apel li bann legend sega. Donk, nou pou ena bann artis, nou bann ansien segatie ki pou la, sega morisien, bann veteran. Le 21, a Rose-Hill, o Plaza, dan lakour de laminisipalite, nou pou ena kom tem Viv nou lar, e atraver slam, poezi, entre autres, ki pou ena. E nou pou fini an bote le 22 desam a Mahebourg. Nou pou klotire plizoumwin an bote a Mahebourg. E o program, nou pou ena regat, festival kiliner e artizanal, e konser mizikal e osi bann animasion pou bann zanfan. Vwala enpe le program, me mo repete ki letan fer defo. Letan fer defo, nou pa'nn gagn letan o sin di minister, mo bann koleg avek mwa, nou pa'nn gagn boukou letan, nou'nn fer le maximum ki nou'nn gagne deki nou'nn rant an fonksion, e se gras sa bann desizion e sa bann aksion rapid e reflesi, e langazman ki tou bann parti konserne finn demontre pou ki nou kapav travay dan linite avek bann artis, pou fer de sort ki sa edision de Festival International Kreol de 2024, li mark bann lespri e res enn levennman inoubliab pou tou, tou. E se pou sa ki nou'nn swazir sa tem la, tre inportan, kreolite, bote nou morisianism. Nou bi, se, mo bizin dir, nou ramenn tou Lil Moris dan son ansam a selebre lalang kreol, lasanson kreol, lakwizinn kreol, lakiltir kreol dan son ansam. Vwala inpe seki mo ti ena pou dir zot inpe se matin, evidaman, nou pou ena bann kestion, repons apre. Me toutswit, mo pou tenir pas laparol a mo kamarad Sidney Pierre ki pou inform zot lor parti promosion de levennman aletranze. Donk, mersi boukou. Toutswit, mo pas mo kamarad Sidney Pierre, le Junior Minister.